tere! Selles videos tutvustan ma esitluse koostamise programmi LibreOffice Impress. Enne kui lähen täpsemalt selle tööriista juurde, siis vaatame, mis on üldse esitlus. Esitlusi kasutatakse oma ettekannete toetamiseks ja need luuakse slaidiesitlust võimaldava programmiga. Slaididele saab asetada pilte, tekste, graafikuid, jooniseid ja videosid. Lisaks saab kasutada eriefekte slaidide üleminekul ning määrata slaidide vaheldumist. Mina räägin selles videos küll LibreOffice Impressis, mis on vabavaraline ja tasuta programm, kuid esitlusi võimaldavaid programme on teisigi ja ma toon mõned näited. Kõige tuntum esitlustarkvara on Microsoft PowerPoint, mille Office pakett on tasuline. Järgmised 3, mida ma nimetan, on veebipõhised programmid. Google'i esitlused ehk Slides eeldab Google'i konto olemasolu ja on tasuta. Prezi on tasuta kasutamiseks juhul, kui avalikult slaide jagada. Ja Canva, kuhu saab siis sisse logida kasutades mõnda olemasolevat kontot, näiteks Facebook, Google ja nii edasi, või siis e-posti kaudu. Valmis tööd saab lingiga jagada. Programmi põhiversioon on tasuta, kuid kes soovib ligipääsu rohkematele võimalustele, siis on võimalik hankida ka tasuline Canva Pro. Internetis loodud esitluste puhul tuleb arvestada, et esitlus töötab veatult vaid väga hea internetiühenduse korral. Nii ja liigume nüüd juba täpsemalt LibreOffice Impressi juurde. Nagu ikka saab programmi avada töölaualt, tehes topeltkliki LibreOffice ikoonil ja valides sealt slaidi esitlus Impress Presentation või siis arvuti startmenüüst, trükkides selle otsinguribale LibreOffice ja seejärel valides slaidi esitlus LibreOffice Impress. Kõigepealt avaneb veebimallide ehk kujundusmallide laad, inglise keeles template, mis annab võimaluse valida juba kujundatud esitluste stiile ja mille peale saad trükkida oma teksti. Kui paned selle akna ristis kinni ja jätad valiku tegemata, siis alustad puhtalt lehelt ja saad kogu esitluse ise trükkida. Töökeskkond näeb välja sarnane LibreOffice Writeriga, seega ma nendel nuppudel ei peatu, mida me oleme eelnevates videotes käsitlenud. Lisan siia paremasse nurka lingi, kus saad nendega lähemalt tutvuda. Nii ja siin keskel paikneb hetkel aktiivne slaid. Klõpsates tekstil klõpsa teksti lisamiseks click to add text, siis sinna saab trükkida omale meelepärase teksti. Klõpsa tiitli lisamiseks, click to add title, sinna saad lisada pealkirja. Kui sa ei taha näiteks pealkirja panna, siis klõpsa teksti kastil ja vajuta delete nuppu klaviatuuril. Vasakpoolses tulbas näed kõiki loodud slaide. Kiirega nendel klikkides ja lohistades on võimalik muuta slaidide järjekorda. Slaididega seotud toiminguid saad teha 2 kohast, kas tööriistaribalt või tehes slaidil parema hiireklahviga kliki. Käin kiiresti üle, mis valikud rippmenüül asuvad. Lõika, cut, kopeeri, copy, aseta, paste, uus slaid, new slide, klooni slaid, duplicate slide. Sellega saad kiiremini dubleerida slaidi kui kopeeri aseta tegevusega. Nimeta slaid ümber, rename slide. Peida slide, hide slide. Kui vajutad seda nuppu, siis slaid jääb sul küll alles, kuid esitluse mängimisel ei ole see nähtav. Siis on kustuta slide, delete slide, paigutus, layout, siit saad valida, kuidas slaidil paikneb tekst, pilt, pealkiri ja nii edasi. Navigeerimine, navigate, saad liikuda slaidide vahel. Liigutamine mode, liigutab valitud slaidi kas algusesse, ülespoole, allapoole või viib esitluse lõppu. Slaidi omadused, slide properties, siit saad muuta slaidi suurust, lisada veeriseid, muuta taustavärvust ning läbipaistvust. Nagu ma juba eespool mainisin, siis teksti saab kujundada samamoodi, nagu me eelnevalt oleme õppinud. Kui sul tööriista ribal teksti vormindamisriba puudub, siis selle saad valides menüüst vaade, view, tööriistad, toolbars, klõpsa teksti vormindamisel text formatting. Samuti on võimalik teksti vormindada, avades küljeribalt omadused properties menüü. Jäta meelde, et see on nähtav vaid siis, kui kursor on tekstikastil. Esitluses on võimalik määrata, kuidas slaidid vahetuvad ehk kuidas toimub slaidi siire. Selleks vali külgribalt slaidi üleminek, slide transition või menüüribalt slide, kõige alt slaidi siire, slide transition. Avanenud aknas on sul võimalik valida erinevate efektide vahel. Esitlus jääb terviklikum, kui kasutad ühes töös ühte üleminekut. Vaikimisi lisatakse üleminek sellele slaidile, mis on parajasti aktiivne. Kõikidele slaididele lisamiseks vajuta nuppu rakenda siire kõikidele slaididele. Apply transition to all slides. Lisatud üleminekutest annavad märku slaidide pisivaates ehk eelvaates nähtavad väikesed tähekesed. Kui sa hiljem otsustad, et seda efekti ei soovi, siis vali tähekesega slaid
ja slaidisiirde altvali puudub None. Aeg duration on ka väga tähtis, siin jälgi, et siire toimuks piisavalt kiiresti. Heli ehk sound alt on võimalik valida ka taustaheli. Üldiselt ei soovitata seda kasutada, sest ootamatu valihääl võib kuulajaid ehmatada. Slaide saab vahetuma panna kas hiireklikiga või määrata aeg, mille järel slaid ise vahetub. Viimase variandi puhul tuleks arvestada kõne tempoga, mis teeb selle natukene keerulisemaks. Esitluse animatsiooni efektid võimaldavad esitlust elavdada. Animeerida saab igat detaili slaidil, muuta nende ilmumise viisi, järjekorda ja ajastust. Tee külgribal lahti animatsiooni animation menüü. Klõps objektil, mida soovid animeerida, ja vajuta plussmärgile ehk siis nupule lisaefekt. Jällegi ilmub slaidide eelvaate juurde uus sümbol, mis näitab, et slaidile on lisatud animatsioon. Nupult algab start on võimalik valida, kas see efekt toimub hiirega klõpsamisel, koos eelmise efektiga või pärast eelmist, seda juhul, kui ühele slaidile on lisatud mitu efekti. Osade efektide puhul saab nupu suund direction alt määrata, kust suunas liikumine toimub. Kestvus duration, siin lisatakse aeg, mille jooksul efekt toimub. Viivituse delay abil saab animatsiooni algusaega nihutada. Animatsiooni eemaldamiseks vajuta miinusmärgile nupp eemalda efekt. Siin kõrval olevatest nooltest on võimalik elementide animatsioonide järjekorda muuta. Erinevate meediumite lisamine käib samamoodi nagu tekstitöötluses, kasutades tööriistaribal olevaid nuppe või klõpsas slaidi keskel asuvatele ikoonidele. Piltide suurus saab muuta klikkides sellel ning liigutades nurkadest kastikesi. Nupi järjestus Arrange abil on võimalik muuta objektide järjekorda, viies näiteks ühe objekti teise taha. Vormingu ribal olevalt nupult pööra Rotate saab pilti keerata. Nupp objekti joondus Align Objects aitab paigutada tausta telgjoonte suhtes erinevaid objekte, näiteks pildid, tekstikastid ja nii edasi. Kui juhtub, et video või helifaili lisamisel tuleb ette veateade, siis tuleks alla laadida K-Lite koodeki pakett, mis võimaldab Windows operatsioonisüsteemil ja selle tarkvaral mängida erinevaid heli- ja videoformaate, mida operatsioonisüsteem ise tavaliselt ei toeta. Lisan allalaadimise lingi videokirjeldusse. Esitlused salvestatakse LibreOffice Impressis laiendiga ODP. Soovitan esitluse eksportida PDF-failina juhul, kui esitlust on vaja vaadata arvutis, kus pole esitlusprogrammi. Kahjuks siis ei ole efektid nähtavad. Esitlus saab käivitada tööriistaribal asuvatelt nuppudelt. Võimalik on valida, kas esitlus algab esimeselt slaidilt, nupp nimega Start from first slide, klaviatuuri lühikesklus F5 või aktiivselt slaidilt Start from current slide, lühikesklus Shift F5. Kui esitlus on käivitunud, siis saad slaidide vahel navigeerida nooleklahviga või hiirerullikuga. Mugavalt saab edasi ka tühiku abiga. Vaikimisi lõpeb esitlus, kui oled jõudnud viimase slaidini või klikid klahvil Escape. Esitlustel on sageli kindel struktuur ehk ülesehitus ja seda eriti õpilasesitluste puhul, näiteks uurimustööde või loovtööde kaitsmisel. Annan siinkohal ülevaate esitluse osadest. Esitlus algab tiitellehega, millel on lisatud pealkiri, kooli nimi, esitleja nimi, klass, juhendaja nimi, esitluse koht, aasta või õppeaasta. Sellele järgneb slaid sisse juhatusega, kus on välja toodud töö eesmärgid. Siis tulevad slaidid töö sisuga. See on ettekande põhiosa, mis koosneb kuni 7 slaidist. Nendes õpilane tutvustab töö sisu lähtuvalt püstitatud eesmärkidest. Edasi tuleb kokkuvõtte slaid, kus õpilane esitab järeldused ja hinnangud oma tööle. Esitluse lõpuslaidil tuuakse välja esitluses kasutatud materjalid. Ja viimase asjana lisaks selle video juurde mõningad nõuanded esitluse koostamiseks. Slaidide kujunduses peab kasutama ühtset stiili ja kirjašrifti ehk fonti. Näiteks on kergem lugeda fonte Arial, Times New Roman, Calibri või Verdana. Väldi trükitähtedest ja varjutustega teksti, sest seda on raskem lugeda. Kirja suurus on 26–32 punkti ja pealkiri 40–44 punkti. Tekstiridu ehk sisu on ühel slaidil maksimaalselt 6 peale pealkirja.
soovituslik on jälgida 4x4 või 6x6 reeglit. Näiteks 4x4 puhul tähendab, et slaidil on 4 rida ja igas reas umbes 4 sõna. Slaididel on kirjas väljendid ja üksiksõnad, mitte laused. Väite lõppu pannakse semikoolon ja lause lõppu punkt. Värvid peavad slaididel üksteisest eristuma. Mida suurem on kontrast, seda kergem on teksti lugeda ja seda atraktiivsem see silmale on. Tavaliselt kasutatakse värvikontrasti, kus taust on hele ja tekst tume või vastupidi. Panen siia värvikaardi, mille tegin Jeremy Girardi värvikaardi näitel ja mis näitab, kuidas värvid suhtuvad teineteisesse. Kui tahad lähemalt süveneda, siis pane video hetkeks pausile. Värvide valikul pea meeles, et isegi väike muutus värvi küllastuses, heleduses ja toonis võib muuta värvide eristumist. Teksti koostamisel tuleb kasutada vasakpoolset või parempoolset tekstijoondust, mitte rööpjoondust. Pilt, skeem, joonis ja nii edasi peab illustreerima ja täiendama esitlust ning olema seotud ettekandega. Pildil peab olema allkiri ehk pealdis. Animatsioone ja slaidisiiret võib kasutada, kuid nende kasutamine peab olema põhjendatud. Liigne kasutamine häirib esitluse vaatamist ja keskendumist. Slaidile peab ilmuma enne pilt kui tekst. Ettekandes kasutatud teiste autorite piltide, tekstide, skeemide ja nii edasi puhul peab olema viide autorlusele samal slaidil või toodud välja kasutatud allikate loetelus slaidi esitluse lõpus. Vältida tuleks õigekirja vigu. Selleks soovitan töö õigekirja kontrolliga üle käia, vajutades klaviatuuril F7 või tööriistaribalt nuppu õigekiri ehk spelling. Avanenud aknast saad muuta programmi poolt valeks loetud sõnu või ignoreerida ehk eirata neid. See nupp töötab ainult siis, kui sul on paigaldatud eestikeelne sõnaraamat. Ja olemegi jõudnud video lõppu. Tänan vaatamast!